Rei, aneu a veure a la loca del paelló, que li ha dit jo, la loca del paelló, rei, que va intentar fer una paella i no ho heu vist mai en la vida, el que aneu a veure no ho heu vist mai. Com tira mà de paelló. Jo a vegades he fet vídeos de paelloneteig, però esta és una barbaritat. Mira, mira, ahí va. A todos, me compré esto y voy a intentar Me compré esto. paella. El paelló, rei, el paelló. Ahí va. Perdona, no te he grabado video, es que me estaba mala. I pitjor que es posarà. Ja veureu que si se menja lo que va fer ahí, pitjor es posarà. Tenía muchísima alergia porque soy alérgica al polen. Bo, Y con ese Ve. tiempo ahora pues, no mos contes la teua vida, me rei, puse tira mà. bastante mala y Veuràs. tenía mucho los ojos rojos y todo. Bé està. Y no podía Al comer. paelló, que és el que anem. Bé, Vamos a hacer, tira mà. voy a intentar hacer una Inténtalo. paella. Mira. Vamos a echar el aceite. Ahí chorri, masa oli. Masa oli ya. Ya, masa. Hay bien de aceite. Las paellas llevan bien de aceite, digo. Hombre, para tan poc paelló, más oli. Un caldo de pollo. De cocido, rei. Cocido, sí. Como esto, porque no tengo otro. Ah, tira-li, tira-ho dins. Pues vamos a Allà va, echar damunt de l'oli va a tirar-li caldo de cocido. Cocido madrileño, lo que siga. Ahí va, chorrità, bo, més, hasta el clauer, què diríem? Tira-li, tira-li, sencer, allà va. Bo. Ya está hirviendo y mira lo que tengo. Me regalaron una cuchara. T'han regalat una cullera, però ja està gastada, aquesta cullera. Qui t'ha regalat aquesta cuchara que diu, ja està gastada, perquè això està negre, més negre que el palo d'un xurrero. Ahí va. Una cuchara. Pues ahora vamos a echar las Ahí ho té tot bollint, Els 2 didets d'oli i 1 litro de cocido madrileño bollint ja està. cosas. Ahí va. Yo voy a usar esto, que es marisco Cóctel fruta di mare. No sé si lo puedo. Marisco, ahí no hi ha res. Esto. Filla, ahí que li va tirar. Ahora vamos a echar el marisco. 4 gambes que li haurà tirat ahí, 4 xipironetets i un grapat de xel. També, bo. Bo, bona pinta. Voy a echar Au! surimi, palito. Mala sombra, che. Cosas así. Palitos de calamar, d'això, del prica. El prica existirà encara. Me hace falta Ahí va. una tijera. Això, tira-li. Ahora voy a poner ¡Ew! los gambones. Gambones, a comprar bons gambons, tu. Allà va. Está un poco congelado. Ahí va. Están un poco congelados, diu. Tu sí que estàs congelat, rei. Pimenteta, com no? Un bon paelló no li pot faltar la pimenta. Tira-li tot! Ella no lleva Tira dins! El potet dice. Redei, tira-li el potet tot, sencer dins. colorante Colorante. para que se quede amarillo. Allà va, a veure. Bé, para. Para allà, dona, para! On vas? Para allà! Ei! Bien Ei! amarillo. La paella era Males, tira-li bé. Au! Això eixirà groc, i directament l'arròs. No està ni bollint ni res, antes havia bollit, i ahí va, l'arròs de verdura, res de verdura. No és precís en un paelló tirar verdura. Directament l'arròs, ahí va. Está quedando, es que no me lo creo. Mira qué bueno. Boníssim, filla, boníssim. Ho ha tapat. Así hecha. A veure què li eixirà ahí, cuidao. Tenéis que... Ara eixirà un gremlin, ara. O eixirà Freddy Krueger. Mi vida, no he visto algo tan bonito, es que no me lo... Matros tampoc han vist res així en la vida, però bonico no és. Bonico no és, ja t'ho dic jo, creo. Au. Wow, tiene que estar Au. de un bueno. Sí, d'un bueno mal parit, Pel Espera que tengo gos. paella. Al gos segur que li agrada, ho dude. Pasado con la cantidad de arroz. Se n'ha passat d'arròs, diu. Mira tu, quina paellona ha fet, Ahí ho té. Que yo misma me lo creo. Ni jo misma me lo creo, diu. Ni matros tampoc mos ho poden creure. Ahí està. Mira com li ha quedat el paellonet rei de 2 dits d'oli, un cocido madrileño que li ha tirat ahí caldo, 4 gambones, no sé què ha tret d'eixa bolsa congelada, ho ha tirat ahí Para dins, mí. kilo i mig de pimienta. Vamos a probarlo. Que va a provar. Voy a echar un poco
No! pimienta Ai! por encima. Ai! Pimienta. Tu, estàs malfainera, che. Y Tu. vamos a probar. Pimienta al paello, va. Maestra. Va a probar-ho, Eso sí, quema. Está caliente. Espero que no me queme. Espero que no me queme. Pega-li mossà, va pegar-li. Merecerá la pena. Me serà la pena. Ahí va. Provar. ¡Wow! ¡Qué Guau. rico! Riquíssim. Che. Che. Está muy bueno. Està molt bueno, tu. Paella espanyola. Així es fa, que ho ha posat ella, ho ha posat, no m'ho invente jo. Veus ahí al costat, a veure, no sé si se veu. Ahí diu, paella española, aprendiendo a cocinar. Pues ve, chica, después, si estabas mala antes del vídeo, estabas mala, ara ja estaràs pa vomitar directament. Red d'ell, quin empastre, che. Pues no res, hasta el siguiente vídeo. Si algú vol un bitllet per aniversaris o alguna empresa o algo, en els meus personatges, que entre ahí a www.miquelserrano.com. Hasta l'altre bitllet. Res d'ell, necessita un Almax. I jo i això que no m'ho ha provat. Collons,